Lagian ngapain lu meresah-meresah si Beken? Cari muka. Kok cari muka? Lah kamu ngurus si Beken aja males. Eh lo, si Beken urusan gue. Keperluan apa lu ngurusin dia? Ketimbang kambing aja lu repotin. Urusan diri lu sendiri. Lah kalau Beken mati kelaparan? Kubur, susah amat. Kalau Bang Mamat nanyain? Cerewet lu ah. Sakit tuh gue tuh, lu pukul. Mimpi apa tahu gue? Dari tadi gue lihat muka lu asem terus. Kenapa lu? Abis saya mesti pergi mana? Ketawa-ketawa. Karena abang kira ayah gila lagi. Salah-salah ayah masukin ke kamar sama-sama masih Mamat. Oh, lu marah sama gue? Nur, lu marah sama gue lantaran gue kurung si Mamat? Bukannya marah, ayah kagak tega. Dia kan anak kita. Sekarang gue mau tanya sama lu. Lu lebih tega ngelihat si Mamat diarak anak-anak apa gue kurung kayak sekarang? Gue juga nggak tega, Nur. Cuman daripada dia ditonton tetangga, kan mendingan kita selamatin. Mau sampai kapan? Begini, Nur. Bagaimana kalau si Mamat kita bawa ke rumah sakit jiwa? Ya Allah, Bang. Maksud Abang rumah sakit gila? Si Mamat kagak gila, Bang. Kalau dia nggak gila, kenapa dia tidur sama kambing? Emang lu mau punya mantu kambing? Astagfirullahalazim. Abang kalau ngomong sembarangan sih. Oh. Makanya si Mamat mesti kita bawa ke rumah sakit jiwa. Kagak. Bang Mamat, Abang. Abang, Bang, Abang udah tidur? Belum, ada apa lo? Sebetulnya Abang kenapa sih? Ayah kagak percaya, Abang gila. Kalau lo nggak percaya, lo mau apa? Ayah cuma penasaran. Kenapa Abang diem aja di rantai kayak gitu? Gua ngantuk. Mendingan lo tidur sana. Bang. Apa lagi sih? Bang Manap meninggal. Gue tahu. Bu Fatime pindah ke deket rumah kita, Bang. Kesian, Bang. Sidik nanyain Abang terus. Udah deh, Bang. Gak usah pura-pura gila. Pan Abang bisa nemenin Po Fatime, bisa nemenin Sidik. Abang. Bang. Si Fatimah. Tapi apa dia mau sama gue? Gue kan gila. Beken. Apa iya si Moncos kasih makan? Maling kowe. Aduh, aduh. Loh, Aduh, Cos. aduh sakit, aduh. Tak kira maling, Cos. Kenapa lu mukul gue? Lah aku lagi meriksa si Beken, kamu jalan aja mindik-mindik. Ya tak kira maling. Lagian ngapain lu meriksa si Beken? Cari muka. Kok cari muka? Lah kamu ngurus si Beken aja males. Eh lo, si Beken urusan gue. Keperluan apa lu ngurusin dia? Eh, ketimbang kambing aja lu repotin. Urusan diri lu sendiri. Lah kalau Beken mati kelaparan, Kubur, susah amat. kalau Bang Mamat nanyain, Cerewet lu ah. Sakit tuh gue tuh, lu pukul. Mimpi apa tahu gue? ya maaf toh, Cos. Maaf Pak, nama keluarga Bapak yang sakit siapa Pak? Mamat, Bu. Mamat. Umurnya berapa tahun Pak? 45 tahun, Bu. 45 tahun. Iya, Bu. Barangkali Bapak ingat sejak kapan Bapak lihat mulai ada kelainan-kelainan perilakunya Mamat Pak? Ya, kurang lebih 1 bulan ini. 1 bulan. Jadi ibunya sering lihat si Mamat ini suka ngomong sama kambingnya. Begitu. Apa Mamat nggak suka bergaul dengan teman-temannya yang sebaya atau tetangga gitu nggak, Pak? Susi! Oh, suka. Berani ya kamu bawa laki-laki lain ke hadapanku. Kamu telah mengkhianati aku. Polo itu siapa? Kamu sia-siakan cintaku padamu. Apa-apaan nih? Ayo pulang. Ayo pulang. Ayo pulang. Ayo pulang. Ini nyak saya. Ini dia istri saya. Istri apaan? Dari Susi, mana lo? ayo Gua tonjok. pulang. Susi. Gua tonjok nyoplok nih. Pak Toto, jangan mengganggu. Dia istri saya, dokter. Apa betul? Ibu istri Pak Toto? Bukan, enak aja istri Pak Toto. Ini nyak gue, tuh babe gue ada di dalam, di kantor. Pak Toto, Bapak jangan ngaku-ngaku. Ternyata ibu ini bukan istri Pak Toto. Dokter, dokter. Pak Anwar, kok mau pakai baju dokter Sahrul? Ibu, halo, halo. Pak Toto, katanya mau menulis surat. Iya, Saya lupa, Suster. Saya baru ingat, Suster. Mari, Suster. Maaf, Bu. Tadi Ibu diganggu oleh pasien sini. Oh, jadi tadi bukan dokter? Bukan, dia juga pasien sini. Astagfirullahaladzim. Juga apa? Ibu mau sini mau menengoki atau Nganter saya. nganter kemana? Ya ke sini. Nyak saya bilang sama babe saya ini gila. Oh, kalau begitu saya permisi, Bu. Mari, Bu. Nah, nyak demen ya. Kalau ayah dicampurin sama orang-orang begitu. Hah? Ya, Mat. Bukan kemauannya. Lu dibatar sini. Babe lu tuh. Hah, babe sih. Dik, tak bilangin. Kamu kok nggak sekolah? Ayo, bolos toh? Enggak, emang dileburin. Gurunya rapat. Lah rapat, rapat apa? Mana Sidik tahu disuruh pulang, ya Sidik pulang. Bocah kok megelke tenan. Anu, kamu kok bantuin di sini terus? Apa nanti nggak dicari emakmu? Kan Sidik udah janji sama Bang Mamat. Dulu Sidik pernah dikasih duit. Nah, gantinya Sidik bantuin kerja di sini. Bang Mamat itu nggak begitu tujuannya. Maksudnya cuma mau nolong Sidik. Ah, kamu. Enggak ah, orang Sidik udah janji. Janji mesti ditepatin. Ma bilang janji itu utang, mesti dibayar. Bocah pinter. Ngomong-ngomong, Mak Sidik lagi ngapain? Ada lagi jahit baju pesanan orang. Wah, asik. Mas Polo, Bang Mamat di rumah sakit mana sih? Sidik pengen besok. Jauh, jauh banget, Dik. Mas Polo juga nggak tahu kok. Nanti aja tanya sama Mbak Halimah.